Comparte mi lecho o muere. En las tierras donde el viento aún llora nombres olvidados, una mujer marcada por la pérdida dio una orden que selló su destino. Asterisco asterisco comparte mi lecho o muere. Asterisco asterisco pero entre el odio y el perdón, nació algo más fuerte que la venganza. Asterisco asterisco la redención del alma asterisco asterisco. En el norte polvoriento, donde los días nacen con fuego y mueren en silencio, el viento arrastra historias que nadie recuerda del todo. Cuentan que en las montañas secas de Sonora, entre los cactus que parecen guardianes del pasado, vivió una mujer que no conocía el miedo ni la misericordia. La llamaban la viuda Apache, aunque su verdadero nombre se perdió con el humo de una hoguera. La cámara del relato se abre con una llanura interminable, el sol cayendo a plomo sobre la tierra cuarteada. No hay caminos, solo rastros borrados por el tiempo. Un caballo negro avanza lentamente, sus cascos golpean la piedra con el ritmo cansado de un tambor de guerra que ya no tiene ejército. Encima, la silueta de una mujer vestida de luto. El velo ondea con el viento, y sus ojos, negros, firmes, dolientes, parecen mirar mucho más allá del horizonte. No es una viajera. Es una sombra que ha decidido seguir andando porque quedarse sería morir de recuerdos. En su montura lleva un rifle envuelto en cuero, un cuchillo de hoja curva, y una vieja cantimplora que alguna vez perteneció a su esposo. Nadie la ha visto llorar. Algunos dicen que su corazón quedó enterrado junto a él, otros que la muerte misma la rechazó por tener el alma demasiado encendida. El aire del desierto la acompaña como un animal viejo y sabio. A veces el viento sopla y parece pronunciar su nombre, otras solo trae el eco de los tambores de guerra que alguna vez estremecieron esas colinas. Hay momentos en que la arena se levanta en remolinos y dibuja figuras que se deshacen al instante, como si los fantasmas de los antiguos quisieran recordarle que sigue caminando sobre tierra sagrada. A lo lejos se divisa un pequeño poblado, una docena de casas de adobe que resisten al olvido. Las puertas rechinan, los perros ladran sin fuerza, los niños se esconden detrás de los muros. Todos la miran cuando pasa, nadie se atreve a hablarle. Saben quién es, aunque nadie lo diga en voz alta. Las viejas murmuran oraciones y los hombres bajan la vista. No hay lugar para la piedad en su paso. El sol se esconde, dejando una línea roja en el horizonte, y con la noche llega el silencio. Ella desmonta frente a una vieja capilla derruida, apenas sostenida por su fe y por las piedras. Enciende una fogata. Las llamas bailan con el viento y proyectan su sombra sobre las cruces torcidas del cementerio. El fuego refleja un rostro cansado pero sereno. Saca del bolsillo un medallón de plata partida en dos. Lo abre con delicadeza, como si tocara una herida. Dentro, un retrato descolorido, un hombre con mirada firme, piel curtida, sonrisa breve. Su esposo. Un guerrero apache que cayó hace años, colgado por soldados que jamás comprendieron lo que habían destruido. Ella cierra el medallón y lo aprieta contra el pecho. No reza. Las oraciones no devuelven lo perdido. El viento cambia de dirección. Ahora sopla desde el este, trayendo un olor a madera quemada. Ella se levanta. Sabe que ese olor no es del fuego de su hoguera, sino de un rancho cercano. Sabe también que la violencia nunca está tan lejos como uno quisiera. Se ajusta el cinturón, revisa su arma, y camina hacia la oscuridad con paso lento, pero decidido. El camino está lleno de piedras y espinas. Cada una parece recordarle un pedazo del pasado. Los soldados, el humo, los gritos, la soga cayendo. Cierra los ojos un momento y ve el rostro de su marido al amanecer del día en que murió. Ve sus manos atadas, su dignidad intacta. Escucha su voz, no me llores. Vive. Desde entonces, cada día ha sido eso, una manera lenta de seguir viva. Al llegar al rancho, el fuego aún humea. No hay nadie. Solo el sonido de una mecedora que se mueve sola, golpeando el suelo. La mujer entra, y el olor a sangre la recibe. En la mesa, una botella vacía y un sombrero militar. Ella no pregunta, no busca respuestas. Sabe que en esa casa el mal volvió a pasar como lo hace siempre, con botas y rifles. Sale al patio. El cielo está cubierto de estrellas, por un instante, parece más claro el recuerdo que la noche. Se arrodilla junto a un cuerpo tendido. Es un niño, no más de 10 años.
Su respiración es débil, pero aún está vivo. Ella le da agua, le limpia el rostro con un pedazo de tela, y en sus ojos ve algo que no esperaba: esperanza. Esa palabra, que le resulta ajena y peligrosa, le causa un escalofrío. ¿Quién hizo esto?, pregunta. El niño apenas logra susurrar un nombre, uno que ella reconoce demasiado bien. El hombre que colgó a su esposo. El silencio vuelve a pesar como una piedra. Mira hacia el norte. Sabe que allí, detrás de las montañas, ese hombre aún vive. Rico, protegido, orgulloso de lo que hizo. Sabe también que en algún punto del destino sus caminos volverán a cruzarse. Pero ahora, con el niño en brazos, siente que la venganza tiene otro rostro, más profundo, más humano. Camina de regreso al poblado mientras la luna la sigue, grande y amarilla. El niño duerme, y su respiración se confunde con el viento. La viuda apache lo mira con un gesto que no recuerda haber tenido desde antes de la guerra. Quizás compasión. Quizás miedo. Quizás algo que aún no sabe nombrar. La noche avanza lenta. En el horizonte, las fogatas de los soldados parpadean como ojos vigilantes. Los coyotes aúllan. El viento sopla y levanta la arena, que golpea su rostro, pero ella no se detiene. En el camino, las sombras parecen moverse entre los arbustos, y el sonido de un tambor lejano resuena como un eco de otra vida. Cuando llega a la capilla, el fuego aún arde. Coloca al niño junto al calor y le cubre con su manta. Se queda observando las llamas, y por primera vez en mucho tiempo, deja que el fuego ilumine lo que guarda dentro: culpa, furia, ternura. El rostro del niño dormido le recuerda que todavía hay inocencia en un mundo que ya olvidó lo que eso significa. Toma el rifle, lo limpia, lo apoya contra la pared. Luego se sienta junto al fuego, con la mirada perdida entre las chispas que suben al cielo. Cada chispa parece un alma, un recuerdo, una promesa. Y entre esos destellos, una voz se forma, apenas un susurro que el viento arrastra hasta sus oídos. Comparte mi lecho o muere. No como amenaza, sino como destino. Una frase que lleva años siguiéndola, una sentencia que nació la noche en que perdió todo. Las estrellas titilan. El fuego se apaga poco a poco. La viuda cierra los ojos, no para dormir, sino para recordar. En el silencio del desierto, entre el crujido de la leña y el respiro del niño, el pasado vuelve a latir. Y el viento, que nunca miente, la llama por su nombre perdido. El amanecer llega sin permiso, desgarrando el horizonte con una luz pálida que tiñe la arena de un dorado sucio. La viuda apache abre los ojos antes que el sol. El fuego de la noche ya es solo un puñado de brasas y el aire huele a tierra húmeda. No recuerda la última vez que olió a lluvia. Quizás hace años, cuando su esposo aún respiraba y los ríos no eran cicatrices vacías. El niño duerme todavía, envuelto en la manta, su respiración pausada. Ella se levanta despacio, con el cuerpo tenso, como si hasta el movimiento fuera una ofensa al desierto. Mira hacia el cielo, y ve cómo las nubes grises se forman en el horizonte, lentas, pesadas. El sonido del trueno llega después, un rugido profundo que hace vibrar el suelo. El viento se vuelve más frío, más real. Esa mañana, mientras alimenta el fuego y prepara café en una olla ennegrecida, aparece una silueta entre la neblina. Un caballo gris avanza lentamente. Su jinete parece hecho del mismo polvo que levanta con los cascos. No lleva insignias, ni uniforme, solo una chaqueta vieja y un sombrero que le cubre el rostro. Ella se queda inmóvil, una mano en el rifle, los ojos fijos en la figura que se acerca. El hombre desmonta con un gesto cansado. No dice su nombre. No pregunta quién es ella. Solo mira el fuego y dice con voz ronca: ¿Puedo calentarme aquí? La viuda no responde. Su mirada lo atraviesa, buscando en su sombra algo que reconozca. El niño despierta sobresaltado, y al verlo, se encoge un poco, como si percibiera en él una amenaza antigua. El forastero se da cuenta, levanta las manos con calma. No haré daño a nadie. Solo busco refugio de la lluvia. El primer relámpago corta el cielo en dos, y el trueno que lo sigue parece abrir la tierra. Ella asiente apenas. Siéntese. Pero no toque nada. El hombre se acerca al fuego, se quita el sombrero y lo coloca a un lado. Tiene el rostro curtido por el sol, la barba de varios días y una mirada que no sabe si huye o busca algo. Sus manos tiemblan apenas cuando extiende las palmas al calor. La viuda lo observa en silencio,
y algo dentro de ella se contrae, una sensación conocida, un presentimiento. Él bebe del café sin pedirlo. Después, cuando el silencio se hace demasiado largo, dice: «Mi nombre es Eli Mercer». Ella sigue sin responder. «No tengo rumbo. Solo sigo las lluvias», añade, intentando una sonrisa que no llega. La viuda guarda silencio. Pero su mente empieza a trabajar como un fuego encendido bajo la calma. Eli Mercer. El nombre se le clava como un cuchillo en la memoria. Recuerda los gritos, el humo, la soga cayendo, la voz de un soldado que daba órdenes. Era ese nombre. Lo escuchó entre los disparos. El niño tose. Eli se levanta, busca agua, pero ella lo detiene con un gesto seco. «No lo toque». Sus miradas se cruzan, y por un momento, el viento deja de soplar. En esos ojos grises hay algo que no esperaba encontrar. Tristeza, no soberbia. Culpa, no arrogancia. La lluvia finalmente cae, gruesa, tibia, olorosa. Golpea el techo de la capilla, moja la tierra, se cuela entre las grietas del adobe. Adentro, el fuego chisporrotea. Eli se sienta de nuevo y observa a la mujer que no lo deja de mirar. ¿Sabe lo que es perderlo todo?, pregunta él sin verla directamente. Ella no responde, pero la tensión en su mandíbula es la respuesta suficiente. «Yo sí», dice él. «Solo que a mí me queda el pecado». La viuda aprieta el medallón que lleva al cuello. No quiere escucharlo. No quiere darle voz al pasado. Pero algo en la forma en que lo dice, en ese cansancio tan humano, la detiene de levantarse y echarlo. Las horas pasan lentas. Afuera, la lluvia convierte la arena en barro y el cielo en un velo gris. Adentro, el aire está cargado de humo, silencio y algo más, una especie de tregua invisible. Ella limpia su cuchillo con movimientos meticulosos, como quien prepara un ritual. Eli la observa desde la penumbra. «No todos los hombres que usan un rifle son asesinos», dice. «No todos los que mueren son inocentes», responde ella. Él asiente despacio. Se quita la chaqueta, deja ver una cicatriz que le cruza el pecho. Ella lo mira un instante, pero no pregunta. No necesita hacerlo. Esa cicatriz cuenta una historia que conoce bien: la guerra, el miedo, la obediencia ciega. Por la noche, el niño duerme junto al fuego. La viuda se sienta en silencio. Eli se mantiene a cierta distancia, respetuoso, como si supiera que cualquier palabra mal dicha podría costarle la vida. La lluvia golpea el techo sin descanso. A veces, un trueno ilumina los rostros de ambos, revelando que el odio y el arrepentimiento pueden parecerse mucho en la penumbra. Él saca una pequeña navaja y la lanza al suelo, alejándola de sí. «Si ha de matarme, hágalo ahora», dice con la voz temblorosa. «No soy el mismo hombre que fui». Ella levanta la vista, pero no se mueve. «Nadie cambia», responde. «Algunos lo intentan. Y fallan». El silencio vuelve, más pesado que antes. Eli baja la cabeza. Sus manos se aprietan, sus hombros tiemblan apenas. Luego, en voz baja, como si hablara consigo mismo, murmura: «Yo estaba allí, la noche que colgaron a su esposo». La frase queda suspendida en el aire. El fuego parece arder más fuerte, como si lo entendiera. Ella se levanta lentamente, toma el rifle y se acerca. Cada paso suena como un trueno. Eli no huye, no levanta las manos. Solo cierra los ojos. «No fui yo quien lo mató», continúa. «Pero sí lo vi morir. No hice nada. Y eso es lo mismo que hacerlo». Ella detiene el paso, el rifle temblando entre sus manos. La lluvia golpea con más fuerza, como si el cielo también quisiera hablar. El niño se mueve en sueños, ajeno a todo. La viuda mira al hombre frente a ella, empapado, cansado, sincero. Su mente le grita que dispare, pero su cuerpo no obedece. Algo más fuerte la detiene. Él la mira entonces, directamente, por primera vez. «No quiero su perdón», dice. «Solo vine a entregarme al camino. Si la muerte me alcanza aquí, que sea por sus manos». Ella no responde. Baja el rifle, lo apoya en el suelo. Se da media vuelta, vuelve al fuego. Su respiración es agitada, casi dolorosa. En sus ojos hay una batalla sin vencedor, la justicia y la compasión luchando en el mismo espacio. El agua se filtra por el techo y cae sobre el fuego,
haciéndolo chispear. El sonido es hipnótico. Él se sienta de nuevo, sin palabras, sin defensa. Ella lo mira por el rabillo del ojo. Por primera vez en años, siente que la venganza no tiene el mismo sabor. En el silencio de esa noche de lluvia, algo cambia entre ellos. No es perdón. No es olvido. Es el inicio de algo que no tiene nombre. Quizás respeto. Quizás un reconocimiento silencioso de que ambos cargan la misma cruz. Cuando el amanecer llega, la lluvia aún no cesa. El niño se despierta. Eli lo ayuda a levantarse, y esta vez, la viuda no lo detiene. El agua cae sobre todos, limpia el polvo, borra los rastros de la noche anterior. Ella observa cómo Eli alimenta el fuego, cómo sus manos temblorosas cuidan la llama. Y por primera vez, piensa que tal vez, solo tal vez, el desierto no está hecho solo para enterrar muertos, sino también para sembrar redención. El sol del amanecer se cuela entre las nubes como un cuchillo lento, iluminando la tierra aún empapada por la tormenta. La viuda apache observa el horizonte desde la puerta de la capilla. El barro brilla bajo la luz, y el aire huele a tierra recién perdonada. A su lado, el fuego del interior apenas sobrevive, y detrás de ella, Eli Mercer intenta secar su chaqueta colgándola sobre una cuerda improvisada. Ninguno habla. El sonido del agua goteando desde el techo llena el silencio con un ritmo paciente, como el corazón de un animal herido. El niño juega con una piedra, sin comprender la historia que lo rodea. Solo siente la tensión, ese aire que pesa demasiado. Eli levanta la vista, la observa de espaldas. Su silueta parece tallada por la soledad misma, rígida, impenetrable, pero viva. Su voz rompe el aire con cautela. No volveré a correr. Ella no se gira. ¿De qué sirve decirlo? De nada. Pero hay verdades que necesitan ser dichas, aunque nadie las escuche. La viuda guarda silencio. Cierra los ojos un instante. Las palabras de ese hombre suenan demasiado parecidas a las que su esposo le dijo antes de morir. No corras. No temas. Más tarde, cuando el sol se alza por completo, los tres emprenden camino hacia el norte. La lluvia dejó huellas suaves en la arena, y el cielo, aunque despejado, parece observarlos con recelo. El caballo gris de Eli avanza despacio, y detrás, la viuda lleva al niño montado sobre su yegua negra. El paisaje cambia con lentitud, montañas lejanas, arbustos retorcidos, restos de antiguas chozas. Todo parece hecho de ceniza y memoria. A medida que cabalgan, los recuerdos empiezan a mezclarse con el viento. Ella recuerda la voz de su marido riendo, su mano levantando el medallón en un atardecer igual a ese. Eli, en cambio, recuerda el fuego de los pueblos quemados, los gritos en lenguas que no entendía, la culpa que lo siguió desde entonces. Cuando cae la tarde, se detienen junto a un arroyo. El niño duerme, agotado. Eli enciende una pequeña fogata y ofrece un trozo de pan. La viuda lo toma sin agradecer. Él sonríe, una sonrisa cansada, casi un reflejo. No hace falta que me mire así, dice él, rompiendo el silencio. Sé lo que hice, y también sé lo que no hice. Ella mastica despacio, sin apartar los ojos del fuego. Lo que no hiciste pesa igual. Lo sé. Entonces cállate. El viento sopla con fuerza. Las llamas titilan y la noche se adensa como un secreto. Eli baja la cabeza. Su voz se vuelve un susurro. Su esposo era un hombre justo. Lo vi mirar de frente la muerte. No pidió piedad. Solo pidió que dijeran su nombre antes del final. La viuda se tensa. Las manos se le crispan sobre las rodillas. ¿Y tú lo dijiste? Sí. ¿Y eso lo salvó? No. Pero lo hizo hombre ante quienes lo mataron. Ella se levanta, el fuego ilumina su rostro húmedo por el sudor y el recuerdo. Se acerca lentamente a él. La distancia entre ambos se vuelve un abismo lleno de fantasmas. Dime, susurra, ¿cuánto vale una palabra frente a una soga? Él la mira con los ojos vacíos, y responde apenas audible. A veces vale toda una vida. El silencio que sigue es largo, casi insoportable. Ella da un paso más. Su mano alcanza el cuchillo en su cinturón. Lo desenfunda, la hoja brilla a la luz del fuego. Eli no se mueve. Hazlo, dice. No esperes más. El cuchillo tiembla. Ella podría hacerlo. Debería hacerlo. Pero en esa quietud, algo la detiene.
Su respiración es pesada, y una lágrima, la primera en años, se mezcla con el polvo de su rostro. El cuchillo cae al suelo. El sonido metálico retumba en la noche. Ella se aleja del fuego, se sienta en la oscuridad, lejos de él. No puedo, murmura. Eli se levanta despacio, recoge la hoja y la limpia. La coloca frente a ella, sin acercarse demasiado. No es perdón, dice. Es cansancio. Ella no responde. La noche sigue, larga, interminable. El niño se mueve en sueños. Eli mira el cielo, intenta rezar algo, pero no recuerda las palabras. Solo dice su nombre en voz baja, como si pedir perdón al aire fuera suficiente. A medianoche, el viento cambia. El olor del fuego se mezcla con algo más, el humo de lejos, quizás una casa ardiendo, o un campamento destruido. Ambos lo sienten. Ella se levanta, toma el rifle, y sube a una colina cercana. Desde allí, ve luces a lo lejos, llamas bailando en la oscuridad. Soldados, susurra. Están cerca. Eli se tensa. Vendrán por mí. Entonces corre. No, dice él. Ya no. Ella lo observa, sorprendida por la firmeza en su voz. Por un instante, no es el hombre culpable que conoció, sino alguien distinto, alguien que carga con la culpa como si fuera una promesa. Cuando regresa al fuego, el niño despierta. ¿Nos van a encontrar?, pregunta con miedo. Ella lo cubre con la manta. El desierto protege a los que no mienten. Eli baja la mirada. Entonces no me protegerá. La viuda lo escucha, y algo dentro de ella se quiebra un poco más. No todos los que merecen morir mueren, dice. Y no todos los que siguen vivos lo están de verdad. Eli sonríe apenas. La llama del fuego se refleja en sus ojos, dándole un brillo extraño, casi humano. Tal vez morir no sea castigo, responde. Tal vez vivir con lo que hicimos lo sea más. Ella lo mira de frente. Por primera vez no ve al enemigo, sino al reflejo de su propio dolor. Un alma rota, distinta, pero igual de vacía. La lluvia vuelve a caer, suave, ligera, como si el cielo no supiera decidirse entre limpiar o recordar. Ambos se quedan mirando las llamas, mientras el agua las apaga poco a poco. En esa penumbra compartida, la línea entre odio y compasión se disuelve. Él rompe el silencio. Cuando esto acabe, me entregaré. Ella niega. El mundo no perdona. No lo hago por el mundo. Lo hago por mí. El niño vuelve a dormirse, y el fuego termina por morir. Solo queda el resplandor de las brasas, rojas, palpitantes, como un corazón que aún no se rinde. La viuda siente el peso de la noche sobre los hombros, pero también algo distinto, una calma que no comprende. Eli extiende una manta, se acuesta al otro lado del fuego, sin tocarla, sin cruzar la distancia invisible que lo separa. Ella lo observa, sin saber si lo odia o lo necesita. En el silencio, el viento murmura entre los árboles secos, y parece traer una voz antigua, la de su esposo, la de todos los que murieron en vano. No busques justicia en la sangre, mujer. El río del alma no se limpia con fuego. La viuda cierra los ojos, deja que las lágrimas caigan, silenciosas, mezclándose con la lluvia. No son de perdón. Son de cansancio, de vacío, de humanidad. Eli también cierra los suyos. Entre sueños, murmura palabras que nadie entiende, nombres, promesas. Y el viento, compasivo, los cubre a ambos con su manto frío. En algún lugar lejano, el trueno suena de nuevo, recordándoles que la tormenta aún no termina. El fuego muerto humea una última vez, y el desierto vuelve a guardar silencio. Allí, bajo ese cielo inmenso y sin testigos, dos almas heridas comparten por fin la misma noche. No la misma cama. No aún. Pero el mismo silencio, el mismo peso, la misma redención que empieza a tejerse entre sombras y fuego. El amanecer cayó lento sobre el horizonte, tiñendo de cobre los montes que custodiaban el valle. La bruma se deslizaba entre los cactus y los huesos del desierto, y en medio de aquel silencio reseco, la viuda apache cabalgaba sola, con el rostro cubierto de polvo y el corazón hecho un torbellino de recuerdos. El caballo resoplaba, cansado, pero ella seguía firme, como si la tierra misma la empujara hacia un destino que ya estaba escrito en la arena. El viento, cargado de memoria, le devolvía voces antiguas, los gritos de su pueblo, los disparos, el humo de las hogueras donde se quemaron nombres y juramentos.
Aquellos hombres que habían invadido sus tierras, que habían tomado a su esposo, a su hijo, y que ahora creían que su espíritu estaba roto. Pero ella no era una sombra que se desvanecía en el amanecer, era el eco de la venganza que el tiempo había olvidado. En el pequeño campamento donde había pasado la noche, el hombre cautivo, ese forastero de ojos claros y manos temblorosas, aún dormía, atado a un poste improvisado. Había llegado al valle herido, arrastrando su propio pasado, sin imaginar que el destino lo cruzaría con una mujer que no conocía el perdón. Pero cuando ella lo miraba, algo en su interior se quebraba lentamente, como una lanza partida en dos. La primera luz del día lo alcanzó en el rostro, y él abrió los ojos con una mezcla de temor y admiración. No entendía por qué seguía vivo. La noche anterior, la viuda le había apuntado con su rifle, y con una voz que no temblaba le había dicho esas palabras que aún resonaban en su mente: comparte mi lecho o muere. No era una amenaza vacía, sino una sentencia pronunciada desde el fondo de un dolor que él apenas podía imaginar. Ella lo observaba desde una distancia prudente, limpiando su cuchillo con un trapo viejo. Su piel cobriza brillaba con el reflejo del sol, y sus ojos parecían leer más allá de las heridas. Había algo en ese hombre, algo que la desarmaba. No era solo su aspecto cansado, sino esa manera de mirar el horizonte, como si también buscara a alguien que el mundo le arrebató. El silencio entre ellos era un puente frágil, pero ambos sabían que, tarde o temprano, uno cruzaría al otro lado. La mujer rompió el silencio con una voz que parecía surgir de la tierra misma. Tu gente mató a los míos. Quemaron mi aldea, mis recuerdos, mi nombre. ¿Por qué no habría de hacerte pagar por eso? El hombre bajó la mirada, sin palabras. No tenía respuestas que pudieran redimirlo. Solo el peso del arrepentimiento, ese que se aferra al pecho y no deja respirar. No sé si vine a morir o a pedir perdón, dijo al fin, su voz rota. Pero si tu Dios o el mío me dan la oportunidad de entenderte, quizá no todo esté perdido. La viuda se quedó inmóvil. Esa confesión, tan simple, tan humana, abrió una grieta en su coraza de odio. Durante años había aprendido a no sentir, a no mirar atrás. Pero ese hombre hablaba con el tono de los que ya no temen perder nada. Y eso la confundía. Pasaron horas sin hablar. El sol subió hasta partir el cielo en dos, y el aire caliente hacía vibrar las piedras. Ella soltó las ataduras del prisionero, sin una palabra. Él se incorporó lentamente, sin saber si debía huir o quedarse. Pero cuando la vio caminar hacia el arroyo con paso firme, comprendió que no lo había liberado por compasión, sino para probarlo. La siguió a distancia. La vio arrodillarse frente al agua, lavar sus manos manchadas de tierra y mirar su reflejo con una tristeza profunda. Por un instante, ya no era la viuda temida por todos, sino una mujer cansada de pelear contra los fantasmas. No entiendes lo que es perderlo todo, susurró ella, sin mirarlo. Cuando el fuego arrasó mi casa, juré que no volvería a amar. Que ningún hombre volvería a tocar mi piel sin pagar el precio. Él dio un paso adelante, con respeto. Entonces, ¿por qué me dejaste vivir? Ella lo miró por fin. En sus ojos había más dolor que odio, más cansancio que rabia. Porque tu voz me recordó la de mi esposo antes de morir. Y porque el viento me habló anoche, dijo que debía darte una elección. El hombre asintió, comprendiendo que estaba frente a una prueba más grande que el miedo. ¿Y si elijo quedarme?, preguntó. Ella lo observó largo rato antes de responder. Entonces serás mío hasta que el sol deje de salir. No por amor, sino por destino. Esa noche, el fuego del campamento ardió más alto que nunca. Las sombras bailaban en la piel de ambos mientras la tensión se volvía casi palpable. No había palabras, solo respiraciones entrecortadas y miradas que parecían desnudar las cicatrices del alma. El viento traía consigo el eco de los coyotes, y el desierto entero parecía contener la respiración. Él la observaba, intentando comprenderla, y cuanto más la miraba, menos la temía. Ella era hermosa, pero no en el sentido común de la palabra. Era una belleza forjada en la pérdida, en la furia, en la soledad de quien ha sobrevivido a todo. Cuando ella se acercó, el aire pareció detenerse. No me mires así, le dijo ella, casi en un susurro. No busques amor donde solo queda polvo. Pero él no apartó la vista. A veces, del polvo también nace la vida, respondió con suavidad. Aquella frase la desarmó por completo.
El tiempo se suspendió. Ella dio un paso más, y sus sombras se fundieron bajo la luna. No fue una entrega de cuerpo, sino de silencios. Un pacto sin palabras, nacido entre la rabia y el perdón, entre la herida y la esperanza. El amanecer siguiente los encontró a ambos sentados junto al fuego moribundo, sin hablar. El desierto olía a humo y a destino. Ella lo miró de reojo, con el ceño fruncido, intentando recuperar la dureza de siempre, pero algo había cambiado en su mirada. Ya no era solo la viuda apache que imponía órdenes. Era una mujer enfrentándose a su propio reflejo, dudando por primera vez si la venganza seguía siendo su única verdad. El viento volvió a soplar, trayendo con él un murmullo casi humano, como si los espíritus del valle observaran en silencio la grieta que se abría en el alma de la mujer. Y mientras el hombre se levantaba, con el rostro sereno, el sol comenzaba a pintar de oro las dunas. La tierra, testigo de todo, parecía contener el aliento, esperando el siguiente paso, el próximo latido en esa historia que aún no había terminado de escribirse. La mañana llegó sin aviso, envuelta en un silencio extraño. El viento soplaba desde las colinas, trayendo consigo el aroma seco del mezquite y la sensación de que algo estaba a punto de cambiar. La viuda apache se despertó con los ojos pesados, mirando hacia el horizonte donde la luz comenzaba a teñir de rojo la línea del desierto. El hombre, aquel forastero de pasado incierto, ya no dormía. Estaba sentado junto al fuego apagado, afilando un cuchillo con movimientos lentos, como quien necesita mantener las manos ocupadas para no pensar demasiado. Había pasado una noche sin descanso. Entre ambos, la tensión seguía flotando, densa y callada, como una cuerda estirada que podía romperse en cualquier momento. Él la observó levantarse, envuelta en el manto oscuro que la hacía parecer más una sombra que una mujer. Cada paso que daba tenía la firmeza de quien ha aprendido a no temer la soledad. El sol comenzaba a filtrarse por entre las montañas, iluminando las cicatrices del valle y el polvo suspendido en el aire. Ella caminó hasta el arroyo cercano, agachándose para lavar su rostro. El agua reflejó por un instante a una mujer que ya no era la misma. El rencor seguía ahí, pero debajo de él, algo más profundo se movía, algo que la confundía. Él la siguió a cierta distancia, sin decir palabra. Podía sentir la contradicción en ella, el vaivén entre la dureza y la tristeza. Había conocido mujeres heridas antes, pero ninguna con esa mezcla de dignidad y furia contenida. Cada gesto de la viuda parecía un poema no escrito, cada silencio, una oración enterrada bajo años de dolor. Cuando ella notó su presencia, no se giró de inmediato. Solo dijo, con voz suave, casi resignada: «No te acostumbrarás a este silencio». Quien escucha demasiado al desierto acaba oyendo su propia culpa. Él no respondió. Sabía que ella hablaba tanto para sí misma como para él. Quizá el silencio también cura, dijo al fin, rompiendo la distancia entre ambos. A veces, lo único que queda después de tanto ruido es aprender a escucharlo. Ella lo miró entonces, con una mezcla de sorpresa y desconfianza. No estaba acostumbrada a que nadie la contradijera sin miedo. «No hables como si entendieras lo que duele perderlo todo», le dijo, sin elevar la voz. «No hables de sanar cuando ni siquiera sabes por qué sigues vivo». El hombre bajó la mirada, y por un momento pareció más frágil de lo que ella recordaba. «Tienes razón», admitió. «No lo sé. Pero sigo aquí, respirando el mismo aire que tú, y eso, tal vez signifique algo». El eco de sus palabras se perdió entre las rocas. Ella apartó la vista, pero en el fondo algo tembló dentro de su pecho. Había vivido tanto tiempo rodeada de odio que la compasión le resultaba ajena, casi dolorosa. Y sin embargo, aquel hombre, con sus manos curtidas y sus ojos cansados, estaba despertando algo que ella había jurado enterrar para siempre. Caminaron juntos durante horas, en silencio. El sol caía sin piedad, y el aire caliente se volvía una muralla invisible. A lo lejos, se veían los restos de una antigua misión abandonada. Decidieron detenerse ahí para pasar la tarde. Las paredes de adobe se mantenían en pie, agrietadas pero firmes, como la memoria del tiempo. Dentro del templo derruido, aún colgaban trozos de madera que alguna vez formaron una cruz. Ella se detuvo frente a ellos, inmóvil, como si mirara algo que no era visible para los demás. «Aquí mataron a mi hijo», susurró. Tenía apenas 7 años. Un soldado creyó que lo escondía para atacar más tarde. Lo arrastró hasta el altar, y lo dejó ahí, solo.
El hombre sintió el peso de esas palabras hundirse en su pecho. No intentó tocarla. No había gesto humano capaz de aliviar un dolor así. Desde entonces, el fuego no me deja dormir, continuó ella. Lo escucho cada noche, quemando su nombre en mi mente. Él tragó saliva, buscando el valor para hablar. Entonces el fuego también me ha perseguido, dijo. Quemé una aldea entera, por órdenes que no comprendía. Creí que obedecer me salvaría. Pero desde entonces, cada vez que cierro los ojos, escucho los gritos. La viuda lo miró por primera vez sin furia. Lo miró como se mira a alguien que, aunque enemigo, lleva la misma herida. Eras uno de ellos, dijo lentamente. Él asintió. Sí. Y por eso sigo aquí. Buscando un lugar donde el perdón no me mate antes de encontrarlo. Un largo silencio llenó el templo. Afuera, el viento hacía crujir los escombros como si los fantasmas de los muertos se movieran entre las sombras. La viuda se acercó al altar, tocó con sus dedos la madera quemada y cerró los ojos. El hombre, desde atrás, sintió el impulso de hablar, pero no lo hizo. A veces, el respeto se mide por el silencio compartido. Cuando el sol empezó a caer, ella salió al exterior. El cielo ardía en tonos rojos y dorados, como si el fuego del pasado quisiera volver a encenderse. Él la siguió, con paso lento. ¿Y ahora qué harás?, preguntó. Ella no respondió. Se sentó en una piedra, mirando el horizonte con los ojos perdidos. Dicen que cuando la tierra sangra, el cielo también llora, dijo finalmente. Quizá ya es hora de que alguien deje de matar en nombre del dolor. Él se sentó a su lado, sin atreverse a hablar. La miró y comprendió que esa mujer, que alguna vez fue solo furia, ahora empezaba a luchar contra algo mucho más difícil, la posibilidad de volver a sentir. La noche cayó con una suavidad inusual. Las estrellas aparecieron una a una, como heridas que el cielo mostraba sin vergüenza. El fuego del campamento volvió a encenderse, y ambos se quedaron frente a él, sin tocarse, pero más cerca que nunca. Ella rompió el silencio, con voz baja. Cuando dije comparte mi lecho o muere, no hablaba solo del cuerpo. Quise decir, comparte mi carga, mi fuego, mi sombra. Y no sé si tú puedes hacerlo. El hombre la miró, con una serenidad que solo tiene quien ha pasado por la culpa. No vine a salvarte, dijo. Vine a quedarme, si tú me dejas. Ella desvió la mirada, pero sus labios temblaron apenas. El desierto no perdona a los que se quedan, susurró. Entonces moriremos con él, respondió él, sin miedo. El fuego crepitó más fuerte, como si el destino mismo aprobara aquel pacto silencioso. A lo lejos, los coyotes aullaban, y el eco se mezclaba con el viento, llenando el aire de un presagio. Esa noche, la viuda apache volvió a soñar con su hijo. Pero por primera vez, el fuego no lo devoraba. Lo veía correr entre las flores secas del valle, riendo, mientras una voz, la suya, le decía que ya era hora de dejar ir el dolor. Cuando despertó, el amanecer apenas despuntaba, y el hombre aún dormía a su lado. Lo observó unos segundos, sin entender del todo lo que sentía. No era amor todavía, pero tampoco era odio. Era algo más profundo. Una grieta en el alma por donde comenzaba a entrar la luz. El viento del norte sopló con fuerza, levantando polvo y cenizas. Ella se puso de pie, miró hacia el horizonte y respiró hondo. Por primera vez en muchos años, el aire no le supo a guerra. El amanecer se extendía sobre el horizonte como una promesa. El viento del norte soplaba con un tono distinto, más suave, menos cargado de lamento. La viuda apache se mantuvo de pie frente al valle, con los cabellos desordenados por la brisa y la mirada fija en la línea dorada donde el sol comenzaba a despertar. El hombre dormía a unos pasos de distancia, recostado cerca del fuego que aún exhalaba un hilo delgado de humo. Por un instante, todo parecía detenido, ni los pájaros se atrevían a cantar. Ella respiró hondo. Sentía el aire en los pulmones como si fuera el primer respiro en años. Había pasado tanto tiempo encerrada en la cárcel invisible del rencor que ya casi había olvidado cómo se sentía vivir sin odio. Miró al hombre, ese forastero que había llegado a su vida como una sombra, y por primera vez se preguntó si el destino, tan cruel hasta ahora, no había querido ofrecerle un último regalo antes de desaparecer entre los espejismos del desierto. Él despertó despacio. Se incorporó con un leve gemido, frotándose el rostro. Cuando la vio de pie,
bañada por la luz del amanecer, algo cambió en su expresión. Ya no la veía como su carcelera, ni como la viuda temida de las montañas. La veía como una mujer que había sobrevivido a todo, incluso a sí misma. ¿Te irás?, preguntó, con voz ronca. Ella no respondió al instante. El eco de su pregunta pareció flotar en el aire. No lo sé, dijo finalmente. A veces uno no elige a dónde va, solo elige cuándo dejar de huir. Él asintió, entendiendo más de lo que parecía. Se levantó, sacudiéndose el polvo de la ropa, y comenzó a recoger sus pocas pertenencias, un cinturón, una navaja, un trozo de pan duro. Cada movimiento era lento, medido, como si temiera romper el equilibrio frágil que los unía. Ella se giró hacia el este, donde las montañas dibujaban sombras alargadas sobre la arena. Más allá está el río Bravo, dijo. Cruzando, la tierra cambia. Dicen que allá no preguntan de dónde vienes, solo a quién recuerdas. Él la observó con detenimiento. Sabía que esas palabras no eran solo un mapa, eran una invitación, una rendición silenciosa de alguien que empezaba a soltar el peso del pasado. ¿Y tú?, preguntó. ¿A quién recuerdas cuando callas tanto? Ella lo miró con ojos que parecían contener siglos de tormenta. Recuerdo a todos, susurró. A mi hijo, a mi esposo, a los que maté y a los que no pude salvar. Pero últimamente, también te recuerdo a ti. Un silencio se extendió entre ambos, pesado, casi sagrado. El hombre sintió un nudo en la garganta. No sabía qué responder. Aquella mujer había sobrevivido a la guerra, a la soledad, al fuego, y ahora lo estaba dejando entrar, poco a poco, en el rincón más oculto de su alma. El día avanzó, y el calor comenzó a apretar. Juntos desmontaron lo que quedaba del campamento y emprendieron el camino hacia el río. La arena les quemaba los pies, y el sol caía implacable sobre sus espaldas. Cada paso parecía una despedida y una promesa al mismo tiempo. Ella iba adelante, montando su caballo con firmeza, él la seguía, cuidando el ritmo, sin atreverse a romper el silencio que los envolvía. A lo lejos, el sonido del agua empezó a mezclarse con el del viento. El río se extendía ancho, profundo, con reflejos plateados que encandilaban la vista. Cuando llegaron a la orilla, ambos desmontaron y se quedaron mirando la corriente durante un largo rato. Era más que un río, era la frontera invisible entre lo que fueron y lo que podían llegar a ser. Ella se inclinó y dejó que el agua le mojara las manos. El frío le recorrió los brazos, despertando algo que llevaba dormido desde hacía años. Mi gente decía que el agua guarda los nombres, murmuró. Que si habla sobre ella, el viento los lleva hasta los espíritus. Él se arrodilló a su lado, observando cómo el sol se reflejaba en su piel. Entonces diles el mío, le dijo. Para que sepan que vine a quedarme contigo, si aún hay lugar. La viuda cerró los ojos. Por dentro, una marea de emociones la arrastraba. Había jurado no amar nunca más, no confiar en nadie, no volver a mirar atrás. Pero aquel hombre, con su voz tranquila y su mirada sincera, había desarmado todos sus muros, uno por uno. No sé si tengo un lugar, dijo finalmente. Todo lo que tuve fue quemado o enterrado. Él extendió la mano y la posó sobre la suya, con cuidado, como si temiera que se desvaneciera. Entonces construiremos uno, susurró. Aquí, donde termina el dolor. Ella lo miró, sin apartar la mano. En esos ojos cansados vio algo que no había sentido desde hacía mucho: esperanza. No una esperanza ingenua, sino esa que nace después de tocar fondo, cuando ya no se espera nada y de pronto, la vida decide ofrecer una segunda oportunidad. El viento se levantó con fuerza, agitando sus cabellos. Un halcón cruzó el cielo, lanzando un grito que pareció partir el silencio en dos. Ella lo siguió con la mirada, y una lágrima, pequeña pero luminosa, rodó por su mejilla. Mi hijo amaba ese sonido, dijo en voz baja. Decía que los halcones son los guardianes del alma. El hombre no dijo nada. Solo la observó mientras ella se ponía de pie, mirando el horizonte con una expresión distinta, más ligera. Por un instante, pareció una mujer nueva, nacida del mismo desierto que antes la había condenado. Hay algo que quiero mostrarte, dijo ella, montando su caballo. Cabalgó hacia el sur, y él la siguió sin preguntar. Tras horas de camino, llegaron a un pequeño valle escondido entre las rocas. Allí, entre los arbustos y la arena, crecían unas flores rojas, solitarias,
que resistían al viento y al calor. Ella desmontó, se arrodilló y tocó una de ellas con delicadeza. Aquí lo enterré, susurró. Mi hijo. Bajo estas flores. El hombre se arrodilló a su lado, con respeto. Es hermoso, dijo. Ella asintió. Él me enseñó a no temer la muerte. Me dijo que todo lo que amamos regresa de alguna forma. Y creo que tenía razón. El silencio que siguió no fue de tristeza, sino de paz. El viento movía las flores como si las acariciara. Ella se quedó allí largo rato, y luego, al fin, se levantó. Ya puedo irme, dijo. Pero no sola. El hombre se acercó y le tomó la mano. El sol comenzaba a caer otra vez, tiñendo el cielo de cobre. Ambos se miraron sin hablar, sabiendo que en ese instante, el pasado y el futuro se tocaban. Caminaron juntos hacia el río mientras la noche caía lentamente. La viuda volvió la vista una última vez hacia el valle y susurró unas palabras en su lengua ancestral. El viento pareció responderle, llevándose consigo los ecos del dolor. Cuando llegaron al borde del agua, ella detuvo el caballo y miró al hombre. Prometí que el que compartiera mi lecho viviría conmigo o moriría por mí, dijo. Pero ahora entiendo que no era una orden, era una súplica que no sabía pronunciar. Él la miró con ternura. Entonces viviremos, dijo. Y si la muerte nos encuentra, que nos encuentre juntos. Ella sonrió, una sonrisa leve, como un amanecer después de una larga noche. El río reflejaba la luna, y el murmullo del agua sonaba como un canto antiguo. Y así, la viuda Apache, la mujer que había jurado no volver a sentir, cruzó el río junto al hombre que un día fue su enemigo. No dejaban atrás la guerra ni el dolor, pero sí los fantasmas que los ataban. El viento del desierto sopló a sus espaldas, llevando consigo una historia que el tiempo convertiría en leyenda, la historia de una mujer que aprendió que la redención no se busca, se encuentra, cuando el alma deja de pelear contra el amor.